titero kuti lero ndi pa 18 June nchaka chimene cha 2026 ndipo lero ndi pa chinayi tikulandireni mpulogalamu imeneyi ya bwalo lime pano pa YTC ya Times konse kumene muli nsanje mpaka chitipa komanso kunja kwa dziko lino, komanso ino amene mukutitsatira pa tsamba la mchezo la Times 360 ndikulandireninso mpulogalamu ina ya bwalo lime. Timabwera pano kukambirana nkhani za malamulo, chilungamo komanso udindo umene tili nawo ngati nzika za dziko lino, kuti kodi malamulo amati chani. Pali zinthu zina mundisimikizira inu kuti mwina timangokhala kuti tikuziyang'ana, timaziziwa koma sitimaziwa kuti zimayenda bwanji. Ndiye program imeneyi tidabwera nayo pano kuti tiziunikirana nkhani za malamulo, kuti tiziziwa kuti yayi malamulo amatero, komanso chilungamo kodi munthu ungachipeze bwanji, komanso udindo muchingerezi timati responsibility. Ndipo ine dzina langa ndi Sam Banda Junior. Ndithokoze titero kuti feedback kapena mawu amene mumakhala mukutipasa kudzera muma samba mchezo komanso malo osiyanasiyana amene mumatumizira uthenga okuti mumatipasa chilimbikiso cha program imeneyi kuti izipita chitsogolo. Komanso ndikumanena mubwereza kunena kuti kwa inu amene muli ndi nkhani za malamulo kapena ndi nkhani zina zimene mukadakonda kuti program imeneyi tikambirane, muli wotero kuti mukhoza kutitumizira kudzera ku short code 1895 kuti tiunikire nkhani imeneyi. Komanso mukhoza kunditumizira kudzera ku nambala yanga, koma osati kuimba nthawi zolakwika koma kutumiza ndithu kandi uthenga. Komanso mukhoza kundiimbira foni ngati muli ndi madandaulo ena amene mukadakonda kuti tikambirane. Nambala yake 093 34 14 48 093 34 14 48. Ndithokozenso nonse chifukwa cha chimene mumakhala mukuchita. Mbuyomu takhala tikukambirana nkhani zambiri ndipo ambiri mwathandizika ndithu, ena mudakathandizika, ena mudakatitumizira ndithu mauthenga osiyanasiyana okhuza nkhani za malamulo komanso ndi zina zoyenerera. Ndikutero kuti nambala imeneyi osayimba panopo yasindadena kuti muimbe pano, chifukwa pano ndikuti tili mkatikati mwa program. Tikunena kuti nambala imeneyi kuimba kwake nkuimba kuti mukakhala kuti ndi nkhani zokhuza malamulo tikamapita chitsogolo, kuti nkhani zimene mufuna kuti tizikambirana koma sikunena kuti muimbe pano. Ena mwayamba uimba, chonde musayimbe pano. Nambala yoimba yoti muimbira pa wireless kuti tiyankhulane ndi kupaseni kutsogolo kuno, nambala yake yokuti tiyankhulane. Sabata yatha tidakambirana kwambiri nkhani zokhuza Industrial Relations Court IRC, imene ndithu tidakambirana nkhani zokhuza ntchito, kuti kodi ntchito umayenera kutani mwina ukachotsedwa ntchito ndi zina zotero. Tinali ndi Justice Chimwemwe Kamowa. Ndipo lero tikukambirana nkhani yayikulunso imene mwina amalawi imafunika kuti titsatire bwinobwino kuti timvesese nkhani imeneyi. Lero ndikuyitanireni mulendo wanga ndi Justice Jean Kaira, amene ndithu ndi mulendo ndithu amene wakhala akubwera pano. Ndipo lero tikambirane nkhani ya adoption, imene tikuti child adoption, kutenga mwana nkumakhala naye, nkumamuyang'anira. Mwana uyu akozokhala kuti mwina si wako, koma mwina pali zina ndi zina zimene zidachitika ndiye mufuna kuti mwanayo muzikhala naye. Kodi pamakhala ndondomeko zanji, kodi chimafunikira ndi chani, kodi nchifukwa chani timachita ndondomeko zimenezi. Zonsezi tikambirane mprogram imeneyi, ndipo inu mutakhalapo musasunthe. Ndipo 30 minutes yakutsogolo kuyambira 7:30 timatsegula malaini kuti ngati muli ndi mafunso, ndipo mukhoza kunditumizira text message kudzera ku short code 1895 ngati muli ndi mafunso. Komanso mukhoza kundichayira lamya kudzera pa 092847590
0 tichite masabata awiri ndikhale ndi Justice Jean Kaira. Sabata ino tikambirane za child adoption. Sabata ikubwerayo tikambirane za maukwati, divorce, chifukwa pakati pataona ndithu anzathu a National Registration Bureau atulusa ndithu mndandanda kuti kodi maukwati aziyenda motero, aziyenda motani. Nde pali ndithu nkhani zambiri zimene anthu tikukambirana. Nde ndinaona kuti Justice Jean Kaira azayikambenso nkhani imeneyi, koma akambe sabata ikubweralo lachinayi. Koma lero tikukambirana nkhani ya child adoption, kutenga mwana nkumakhala naye. Kodi ndondomeko zake zimakhala zotani, kodi chimafunikira nchani, nchifukwa chani timachita ichi, komanso mwina ndi mavuto amene amakhalapo. Ndiyitane Justice Jean Kaira mawa uno. Justice, mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji Justice? Mukundimva Justice? Chabwino sinimawamva kaye. Ndeti mzathu amene amaonesesa kuti zonse zili mkati, ndiye kuti tikhale kuti zonse zili mkati. Tione Justice, mukundimva? Ndikukumvani, ndipo ndadzuka bwino ka inu ya Sambanda Junior. Iyayi ndadzuka ndithu. Kumati nyengo yaje umapezeka kuti mmawa kuzizira, mazuloso kuzizira, ndiye umati iyayi nyengo zake nzimenezi. Inde. Koma ndakulandirani, ndimauza omvera kuti iyayi tithokoze kwa basi kuti Justice Jean Kaira kumabwera pano kupeza ndithu nthawi. Ndinu munthu wotanganidwa kwa basi, koma mumatikomera mtima kuti tizikhala tili pano. Ndiye ndimanena kuti iyayi sabata ino tikambeza child adoption, ndipo sabata ikubwerayo chifukwa pakati patakhala tikuona anzathu a National Registration Bureau NRB akukamba nkhani za maukwati. Ndiye tinaonanso kuti nkhani imeneyi tinene sabata imene ikubwerayo. Koma ulendo uno tikukambirana za child adoption. Mwina chichewa chake nkunena kuti kutenga mwana nkumakhala naye, mwana wina woti mwina kapena si wako, kenako nkunena kuti iyayi nkumakhala naye. Koma pamakhala ndondomeko zimene zimayenera kuti zichitike. Mwina tiyambire pamenepo Justice, kunena kuti kodi tikamati child adoption tikukamba chani kwenikweni? Adoption ikukhudzana ndi kubadwitsa mwana koma osadzera munjira ya natural. Monga mmene zimakhalira kuti mzimayi amabereka mwana. Adoption ndi kubadwitsa mwana kapena kubereka mwana kudzera kumabwalo. Ndipo adoption ndi process, ndi ndondomeko kapena ndi malongosoledwe amene amachitika, ndipo amakhudza mbali ziwiri. Mbali imodzi ikukhudzana ndi malamulo igo. Mbali inayi ikukhudzana ndi chikhalidwe kapena umunthu, social work. Ikukhudzana ndi ligo chifukwa chakuti monga tinanenera mbuyomo kuti mwana ndi aliyense amene sanakwane zaka 18 amene dziko limamuteteza. Ndipo sizotengera kuti wabadwa mu nyengo zotani. Mwana ameneyu akutengedwa osati pansewu chabe ndikupita ku nyumba ndikumakakhala kuti ayi mwana wanga ndi uyu. Mwana ameneyu amatsimikizika kuti ndi wanu pokapoka mutabwera kudzatenga chikalata kumabwalo. Choonetsa kuti inuyo mwatsata ndondomeko yonse yofunikira monga mwa malamulo. Ndipo mutatsata zimenezo abwalo atsimikizika mtima kuti inuyo ndinu woyenekeradi kupatsidwa mwanayo. Mbali nayi kukhudza social work kapena kuti chikhalidwe chathu monga anthu. Chifukwa munthu amene akumutenga mwana ameneyi akumutenga kuchoka ndithu m'mudzi mmene, akumutenga kuchoka pamalo amene amakhala anthu.
ndipo ndi njira imodzi yongoonetsetsa kuti ineyo ngakhale kuti mwanayi sinambereke ndekha kudzera mu njira ya natural koma mwana amene ndikufuna ndimpatse nyumba, ndimpatse kholo, ndimpatse zofunikira monga mmene mwana aliyense amene wabadwitsidwa ndi kholo lake amalandirira. Chifukwa chakuti adoption ndi ndondomeko kapena process kapena dongosolo limene likukhudza mbali ziwiri izi. Koyambirira kwenikweni kwa adoption si ku bwalo la milandu. Koyambirira kwenikweni kwa adoption ndi ku Department of Social Welfare imene ili ku Ministry of Gender. Chifukwa kumeneko amenewo ndiye eni yake ana tikaona malamulo. Ndipo iwo ndi amene ali nsanamira makamaka imene ikunyamula udindo waukulu wokhudza tsatanetsatane komanso moyo mmene ukuyendera wana onse muno Malawi. So adoption imachitika locally. Ine ukuna ku Malawi nditenge mwana amene wasowa malo wasowa chisamaliro wakuno ku Malawi. Ndipo local adoption imachitika kumabwalo athu ang'ono kuma magistrate court, subordinate court. Pamene akakhala zakuti munthu amene afuna atenge mwanayu si wakuno ku Malawi kapena ndi Malawi koma sakukhala kuno ku Malawi, is not resident, is not permanently resident here in Malawi. Adapita adakakhala ku Mangalande, adapita adakakhala ku Canada, adapita adakakhala ku America, koma wamva chisoni waona kuti mwana wina watayidwa, mwana wina wasowa mayi ake, mwana wina wasowa bambo ake, alibenso achibale ena amene akhoza kumutenga ndi kumamusamalira. Chimeneyo chifukwa chakuti munthuyo akutuluka muno mu dziko la Malawi ndi mwana ameneyo tedwa intercountry adoption. Ifanana ndi anthu amene sa Malawi amene akukhala kunja akufuna kuti atenge mwana kuno ku Malawi. Chifukwa chakuti munthuyu akutuluka mu dziko lino, intercountry adoption imachitika ku high court kokha. Koma ndondomeko ndi mayambidwe ake sasiyana ndi mmene timachitira ku magistrate court. Ndifotokoze mayambidwe ake ndi process yake kuti tiyenderere limodzi asambanda Junior. Kwambiri. Lero ine ndi amuna anga titachita chiganizo chokuti tichite adopt mwana. Pamakhala zifukwa zingapo zimene anthu amachitira adopt mwana. Anthu akhoza kukhala zokuti adabereka okha ana ena koma pomva chisoni ndi mwana wina amene mwina atangobadwa mayi ake watisiya, bambo ake sakuoneka, achibale sakupezeka, anthuwa asumtima kuti athandizirepo. Amapita ku social welfare pa district. Ndikukalembetsa kwa district social welfare officer, ife tikufuna tidza pange adopt mwana. Ndipo amafira fomu kumene kuja imene timayicha kuti expression of interest. Akalembetsa amalowa mukaundula wa anthu amene aonetsa chachita adopt ana. Koma ikakhala kuti ndi intercountry muja ndinafotokozera kuti munthuyo mwina si Malawi kapena ndi Malawi koma akukhala kunja ndipo mwana ali ndi cholinga chakuti ampititse kunja kumeneko. Amachoka pa district level ndikupita ku headquarters ifa nkhani imene imapangidwa handle ndi principal secretary aku Ministry of Gender. Chifukwa ndi nkhani imene ikukhudza dziko ndi dziko linali. Mukalembetsa kufira fomu imene ija akakuyikani pa ndandanda, mwanayo napezeka kapena description ya mwana amene mufuna nkuoneka zokuti ayi mwana uyuyu amayi awa ndi abamba amafuna mwana wamuna, mwanayo akhale osachepera zaka makuti, mwanayo akhoza kukhala ali kuti mwina ali ndi mavuto awa
mwanayo apezeke motere ena amatha kusankha kuti ife tikufuna mwana wangu wabada kumene ayi ife tikufuna tizikagula matewera tikufuna mwana wa zaka 5 ayi ife tikufuna mwana wosunkhukirawo kuti tisakavutika kumuphunzitsa zina ndi zina mufamumo anthu amayikamo social fair ali ndi udindo wochita matching zimene munthu amene wachita express interest ndi zimene zili pa ground ana ena apezeka ndi ati ndi amasankhapo pamene paja nkuwauza kuti munafuna mwana wamuna yemwe wangu wabada kumene yemwe mwina mayi ake amwalira kapena bambo ake sakuoneka achibalenso asowa mwana wapezeka ndi mube kuno social office akapita pe apatsiratu pompompo ndinanena kale kuti kwinaku ndi legal process amayenekera abwere ku bwalo la milandu kudzapanga process imene timati fosterage amakhala atsopano ma foster parent ngati poyambira chabe iyi ndikakale remedy yekuti mwana amene mwachitsanzo watayi kapena magi wake wamwalira akubereka kulibenso bambo sakuoneka achibale sakuoneka mwanayi tiswako muyika kuchipatala sangakhale mpakana kalekale ku social fair alibe zinyumba zakuti kumusungirapo mwanayi ndi amawapatsa koma imeneyi ku court mukabwera ku magistrate timayicha kuti fosterage mukumusunga mwanayo kwa kanthawi kochepa ndi cholinga chokuti mutsogolomu tipange process ya adoption zikatero kuti tsopano mwapatsira chikalata choyamba cha fosterage kapena cha guardianship kutengera ndi mmene inuyo mwafunira ndi mumayamba no process ya adoption a social fair akaone pakhomo panu a social fair akatsimikizike mtima kuti inuyodi ndinu munthu amene mukuthekera muli ndikuthekera komusunga mwanayi chifukwa alipo ena amene amatengana ndi zolinga zachipongwe komanso zoononga miyoyo ya ndikuopetsa kuti mwana uja tipereka kwa anthu amene ali ndi zolinga zina zoyipa a social fair akuyenekera akakudziwe kukhomo kwanu akawadziwe maneba anu mumakhala bwanji ndi ana kodi inuyo mulibe criminal record komanso aone kuti kodi muli ndi kuthekera inuyo kuti mwanayi akhoza kukula bwinobwino popanda chovuta chilichonse akamapanga kauniuni ameneyi a social fair amayang'ananso zaka za mwana amene mufuna mumutenge zaka za inu eni amene mufuna mutenge mwana komanso mulembe kuti inuyo mwachita consent mwapereka chilolezo kuti mukufuna mutenge mwana zaka za munthu amene akutenga mwana zisachepere 25 zaka za munthu amene akutenga mwana ndi zaka za mwanayo tikachotsera zisachepere 21 kutanthauza zokuti ngakhale kuti mu adoption of children act yukukamba zakuti mukhoza kuchita adopt mwana mpaka zaka 21 munthu amene ali ndi zaka 25 sanganeneze kuti ineyo nditenga wa zaka 21 ndiye kuti achepera zaka 4 basi kwambiri ameneyo sitimulola chifukwa timaopa kuti mmalo mwakuti iyeyo agwire ntchito ngati kholo kenako ukwati umene sudayenera kukhala pamenepo makamaka akakhala akutengedwa ndi wa jenda yosiyana ndi amene akumutenga chifukwa malamulo so kuti munthu amene sali pa banja siwokwatira siwokwatiwa akhoza kuchita so adopt amene akuchita adopt ali pa banja timafuna zakuti onse awiri apereke chitsimikizo ku bwalo kuti ifeyodi tafuna kumuchita adopt mwanayi chifukwa anthu amenewa onse awiri azikakhala limodzi ndi mwanayi ndengati mmodzi sakuonetsa chiti kuti mwanayi abwere kukhomoko chimene chikhale vuto lalikulu nchokuti ameneyo akhala womukana adzakhala ndi speed ya rejection ya mwana uja ndiye kuti mwana uja chisamaliro chenicheni ndi chidi kwa kholo limene sili ndi chidwiri idzakhala lovuta ndipo lidzakhala gwero la mavuto nyumbamo adoption ya intercountry ndi adoption ya local zonse mukuyerekera kuti
ndondomeko zimenezi ziwunikiridwe bwino. Aha. Ndi mwana uti amene akhoza kutengedwa. Asampanda Junior, inuyo olozitavuta makachani. Mudati mabwera ku court. Uda ineyo mwanayi Mulungu anandidalitsa ndi mwanayi. Ndaona zokuti poti mwakamba za adoption ndimpereke kwa adoption ku social welfare sitingakuloleni. Chimene sitingakuloleni chakuti inuyo muli ndi kuthekera mugwira ntchito. Inuyo ubongo wanu ugwira ntchito bwinobwino, mulibe mental issues. Komanso inuyo muli ndi kuthekera kuti mumadzisamalira suyo mwabwera ku ntchito. Mwana amene timamulola kuti akhale adopted kapena akhale one of the subject matter ya adoption ndi mwana amene timamutcha kuti is in need of care. Mwana amene akufunika asamalidwe mwapaderadera. Mwana ameneyu timamutsimikizira kuti amene ndiwosowa chisamaliro podzera mgawo 23 yakabuku kamene kamasamalira za ana imene mu Chingerezi timati Child Care Protection and Justice Act. Imene kuno ku Malawi tinagwirizana mu 2010. Ndipo tikamang'ana lamulo la Adoption of Children Act limene ndilakale kwambiri 1949. Timayang'ana lamulo lakaleli ndi nsanamira iyi ya 2010 ndicho linga chakuti tizipanga zinthu zimene zikuyendera limodzi ndi nyengo. Koma chilankhulo chimene timagwiritsa ntchito ndi chapakale ndithu chifukwa masiku ano sitimagwiritsanso ntchito nkhani ya affidavit infant. Koma mukabwera ku court kwathu Asampanda Junior mudzapeza kuti maloya amagwiritsa ntchito mawedzi amenewa mawu amenewa the infant anthu kumadaba kuti mwana wa zaka 21 akutchedwa infant chifukwa chani chifukwa chakuti malamulo akumuchita rifa amene iyu ngati infant. Koma munthu akati child sikuti so timakhala offended timadziwa zokuti akukamba beza mwana. Mwana amene wabadwa kwa mayi amene mamuna wake anamuthawa kapena mtsikana amene anatenga mimba mamunayo sangamuloze kuti ndi uyu kapena mamunayo saonetsanso chidwi chokhalapo kuonekera in the picture. Ndipo mwanayi atabadwa mzimayiyo ndi mwana ndi school drop out amene alibe kalikonse akuchokera ku nyumba imenenso ikuoneka zokuti ili pa mavuto ananu. Kuti tikaonjezera mwana amene banja limeneli tionjezera chipsinjo ndi mavuto ameneyo ndi amene timanena zokuti ndi child in need of care. Chifukwa kholo loyamba limene lili ndi udindo womusamalira lilibe kalikonse kothekera kumusamalira. Abale amene akanatha mwina kumutenga nkunena zokuti bwera tikusunge akuonekanso kuti ameneyo achepekedwa kwakukulukulu. Ameneyo ndi amene timamutcha kuti child in need of care. Chifukwa anthu amene tikawakang'aniza kuti ayisungalibe mwanayo zina zake zoyipa zimuchitikira akhoza kuphedwa. Akhoza kufa kuti akusowa zakudya chifukwa cha malnutrition. Kapena enanso zikachitika molakwika kwambiri amakamutaya mwana mchimbi. Amene ena pena pake akanatha kumusamalira mwana ameneyo ndi amene akanatha kudzatsogolera dziko kapenanso kupanga zina zachitukuko mu dziko. So mwana amene akuyenekera kuti akhale subject matter ya adoption ndiye khayo amene tatsimikiza ife ya bwalo kuti na uyu is a child in need of care. Ndi mwana amene chisamaliro sichingapezeke paliponse ndipo boma likuyenekera litengepo gawo pomusamala chifukwa ndindo wankulu pa ana ndi boma kudzera ku Department of Social Welfare. Chabwino ndithokoze chifukwa cholongosola bwinobwino. 28 minutes past 7 mkatikati mwa program ene ya bwalo liime. Ine dzina langa ndi Asampanda Junior ndi Justice Jean Kaira ndipo tukambirana za child adoption ndipo atifotokozera ndondomeko kuti kodi zimayenereka kutani kuti munthu uchite adopt mwana komanso pakambidwa nkhani ya domestic imene ili loko kuti kodi ukufuna kutenga mwana koma uli kuno kumuzi kapenanso ufuna kutenga mwana ndiwo wakunja kwa dziko lino komanso mwina ukukhala kunja kwa dziko lino imene akuti international yakambidwa imeneyo. Ndi chani china choti tidziwe Justice mwina ndisanasegule malaini chamma 7:30 mu choti tidziwe pa nkhani yokhuza child adoption?
nkhani ya adoption ndi nkhani imene imafunika kuyichita koma modeka. Chifukwa ilibe changu. Ilibe changu chifukwa onse amene akukhudzidwa nkhani ya adoption makamaka anzathu aku social welfare. Akufunika achite kauniuni wabwino, background check ya munthu amene akufuna kupanga adoption. Kotero kuti zikalata zawo zimene amabweretsa ku bwalo zimakhala zokuti apita kumaloko akafunsa, sapita kamodzi amayenekera kupita koposa kamodzi. Kuti lero akhoza kuwuzidwa nkhani, pakamatha sabata kapena mwezi akhoza kuwuzidwa nkhani, ndipo pamene akutsimikiza kuti uyudi ndi amene akhoza kumutenga mwana, akayeza kuti palibe chilichonse chokayikitsa cha munthu amene akutenga mwana. Akakhala wakunja amabweretsa zikalata zambiri zimene zikukhudzana ndi lamulo limene anthu anagwirizana ku Netherlands imene timaitcha kuti Hague Convention. Imene adayika mndandanda wabwino woonetsa kuti ana asachitidwe chipongwe kudzera mu njira ya adoption. Chifukwa paja pali vuto limene labwera pakati apa lokhudzana ndi trafficking. Mwana kapena munthu kumutenga ndi zolinga zokuti kumene wapita nayeko ukamuchite chipongwe, kaya kumulowetsa mubala, kaya kumuchotsa ziwalo, kaya impsyo ndi zina, kapena ngakhalenso kumupha kumene ndikumugulitsa ziwalo. Ndipo onetsa kuti zimene zisamuchitikire mwana simply chifukwa chokuti mwanayo amafunika chithandizo. A social welfare ali ndi udindo waukulu kwambiri wochita kauniuni wotsimikizika komanso wogwirika bwino kuti munthu ameneyi ndi munthu amene akuyenekera kutenga mwana. Zikhoza kuteka kuti mwanayu kholo lake lili moyo, koma mwina mujananenera alibe kuthekera komukuza mwanayu. Amene aja sikuti timataya ukoyi. They are part and parcel ya process imeneyi. Mokuti akamadabwera ku khoti kuti ifeyo timve pempho lawo lokuti atenge mwana, timafunsa choyamba mwanayi makolo ake alipo. Makolo munawafunsa kuti pali kulinganiza kumene chilinganizo chimenechi. Makolo bwerani mulumbire apo mutiuze ngati mwavomera kuti mwana wanuyi atengedwa. Chifukwa pagawo 6 ya Adoption of Children Act ikunena zokuti ngati bwalo lanena zokuti mwana ida adoption itavomera, mwana ameneyi amasintha. Sakhalanso Sam Bada Junior amene ngatamuchita adopt Mike Kaita ndiye kuti akhala Sam Kaita. Nthawi yomweyo amasintha chifukwa ndiye kuti kholo lasintha. Naso limasintha. So choyambirira nchakuti timve consent ya biological parent. Ngati parent palibe, timayang'ana achibale apafupi anene kuti ifeyodi ku nyumbaku tili ndi mavuto awa nde mwanayi sitingamutenge, ndipo amene waso amakafufuzidwa bwinobwino ndi social welfare. Koma kuyenekera adzanene pakamwa pawo atalumbira ku bwalo, kuwonjezera fomu imene amafira ku social welfare kunena zakuti ifeyodi tikuchita consent. So a social welfare akapita amachita consent, koma akabweranso ku court timafuna atsimikize pamaso pa bwalo ndi atalumbira. Chifukwa nthawi zina akhozokhaza kuti amene aja awanyengerera kuti mwana wanu tikamtenga azibwerabwera komanso kuno kuzibwera chitukuko zimene malamulo salola. Munthu amene akutenga mwana sakuyenekera kulonjeza kuti ayi ndizibwera pamudzi pano ndidzakutukulirani. Ayi, munthu amene akutenga mwana sakuyenekera kupereka ndalama kapena cholowa chilichonse kwa anthu amene akupereka mwana. Ndipo pa malamulo munthu amene sayenera kukumana nawo anthu amene akupereka mwanawa. Chifukwa muchikhalidwe cha munthu naturally munthu amene akuoneka zakuti akuthandiza umakhala ndi mtima wokuti amene ndimuchitire motere. So timaletsa kuti maloya ngati kwabwera client wanu amene akufuna kupanga adopt mwana, inu panganiza client wanu za mwanazi apange ndi social welfare. Chifukwa chiyambi cha mlandu wa adoption maloya amabwera kumabwalo nkudzapempha kuti muwapatse mphamvu aku social welfare ayambe tsopano process ya adoption.
imene timaitcha kuti appointment of a guardian ad litem. Chizungu chopekerako tikhozonena kuti a guardian for legal litigation. Ndeti lapatsa mphamvu a social welfare ndi pamene namayamba kugwira ntchito yawo yopitiriza kufufuza munthu amene afuna kuchita adoption inja. Ndiye chifukwa chakuti mwanayi sangadzilankhulire yekha, a social welfare aja ndi amene amamulankhulira ku bwalo la milandu. Ndipo iwo aja ndi amene amatha kutanthauza kuti pamene mwanayi ngakhale kuti awawa abwera kuti afuna amutenge pali chiopsezo chifukwa amenewo ali ndi criminal record. Akachita flag out mavuto amenewo ife timanena kuti nde mwanayi simutenga chifukwa pakuoneka zokuti zinthu zisizilongosoka bwinobwino kutsogoloko. Koma social welfare akanaza kuti aitafufuza ripoti yathu nayi imene imabwera of course confidential chifukwa imene ndi ripoti imene imabwera ku court direct. Akaifotokoza social welfare akaitumiza ifeso tikawerenga ndikuizukuta ndikuona kuti kodi ichi bwanji nthawi imene tikumvera mulandu uja timafunsa mafunso nkungofuna kuti tione kuti izizi zasalazika bwanji zimene zinali mabambu pena ndi pena. Komanso kuonjezera apo timafuna zokuti munthu akhale resident abwere kuno ku Malawi asangoti lero watsika ndege mawa akutenga mwana nkuja kubwerera ayi. Munthu amene akufuna kupanga adoption abwere ndithu 1 month tisadamve mulanduwo. Abatide mwayi womuona mwanayo, abatide mwayi wokuti akhozochita naye bond chifukwa mwana amene tikumpapereka ku adoption amakhala zokuti akuchoka nyumba ina kapena institution ina kupita ku institution ina. Kotero kuti nthawi zambiri anaja amaona ngati kuti atayika. Ndipo pamafunika transition ya smooth yabwino kuti mwana uja asaone ngati kuti watayika. Ndipo timapatsa mwayi anthu amene makamaka ma intercountry kuti achite naye bond mwanayi 2 or 3 weeks tisanawamvere kupempha kwawo. Andi munthawi imeneyo a social welfare amapita akasuzumira kuti lero mwanayi waje chani, kodi anthu akukhala naye bwanji, ngati anthu ali ndi ana kale akucheza bwanji ndi ana enawo chifukwa mwina nyumba makhozokhaza oti ana enawo sanachivomere kuti pabwere mwana wina amene sanabadwire m'banja lino. Zonsezo munthawi iyo vetsera mulandu timafunsa ndipo timafuna zokuti ana nyumba mmenemo abwereso ku mulandu chifukwa timafunsaso mafunso mkubwera mwana ku nyumba kwanu iniyo mwachilandira bwanji. Choopsa chimene mukuchiona kapena mantha amene muli nawo ndiotani. Mwana amene akabwera muzidzakhala naye bwanji ku nyumba kwanu mwakonzekera motani. Timvetsetsa bwinobwino chifukwa ana pamakhala sibling hatred nthawi zina ngati zinthu simumazikoze bwino. Sibling feud. Pezeka zokuti mwana ni mwana anzake akudana chifukwa chana ine nabadwira muno uyu anachita chobwera. Sitifuna zimenezo chifukwa nkhani ya adoption iliso ndi kuopsa kwakuti anthu amatokhala ndi discrimination. Kuti uyuyu sanabadwe muno ngati natural mwachilengedwe, uyu adachita chokamutola mawa achipongo amene amagwiritsa ntchito anthu ambiri kuti mwana sititola. Koma mwana ameneyu ndi mwana ndithu wa nyumba amenemo once you have adopted gawo 6 kunena zokuti mwana ameneyu ndi mwana wanu. Maloya poyamba amabweretsa request or prayer for appointment of guardian ad litem a ministry of gender. Tikawapanga appoint principal secretary nthawi zambiri amachita delegate kwa director of children ndekuti amene ujenda amene abweretsa report. Koma tikapanga appoint ndeti mapanga issue document ina ku high court imene timaitcha kuti appointment of guardian ad litem and order of direction. Na order of direction ngati munthu atatu abwera lero asambanda junior ku court langa mama wanga tuno ndikupempha kuti tipange appointment of guardian ad litem komanso ba directions ameneyo ndekuti ndimpatsa ndondomeko ya ma document amene akuyenekera kuti abwere, ndimpatsa ndondomeko ya anthu amene ndikufuna tsiku limenelo adzapezeke, ndimpatsa ndondomeko ya makalata amene akuyenekera kuti abwere ku bwalo, ndiponso ndimpatsa ndondomeko ya zinthu zimene tikufuna tidzaziunikire bwino tsiku limene tikuva mlandu. Akabwera lero pa 18 June ameneyo monse akayika konse tsiku lake lokuti tidzamuvere adoption yake ikhozopita as far as November.
chifukwa akuyenekera kuti kauniuniyo akhale wabwino pakatipa. Komanso timafuna ikakhala intercountry popeza ife aku high court timapanga intercountry tiwapatse anthu amene akuchoka dziko lina kubwera ku nthawi yokwanira yoyang'ana mayendedwe, nthawi yokwanira yokuti akhoza kugula tiketi yako mu mtengo wabwino nkubwera kuno ndikupeza pokhala ndikukhala naye mwana uja kwa mwezi umodzi tinanena uja komanso kubwera kudzafotokoza kubwalo. Tikawapatsa mwana amayenekera kuti akhalirenso chifukwa nakuvali m'matchula za NRB ino. Mwana tikawapatsa ndekuti mwana ameneyu akusintha dzina. Akuchoka kupanda akupita kukaira. Ku NRB amakhala kuti birth certificate yawo ikuonetsa banda. Nde akuyenekera kuti mu register yawo ya adoption aonetse kuti register ya birth ya normal ya ordinary imaonetsa banda. Tsopano banda wasintha ameneyo ndikaira. Choyamba ndi chimenecho. Akasintha choncho akuyenekera achite issue document ina yoonetsa kuti uyu ndi adopted child tsopano wasintha kuchoka kubanda kupita kukaira. Zikatero ngati ndi wa intercountry akuyenekera apite akachite passport yake ku immigration. Ndekuti pamenepo takudza ma institution angapo takamba za ku social welfare za ku NRB tsopano tikukamba za ku immigration. Ku immigration kuja akampatse passport yoonetsa tsopano dzina la new one. Kuti ameneyi akhoza kutengera kumapita ndi makolo ake anyuwaniwa unja. Akamapanga zimenezi ndekuti siti kuyiwala document imene imawathandizira kuti asinthe zonsezi ndi adoption order ya ku high court. Ndekuti akatenga pamene paja asinditsa koseko zimene bwino mofanana ndi mwana amene wachitidwa ku magistrate court. Chifukwa ameneyi ndekuti ngati NRB anamuchita register akuonetsa banda. Koma mwanayi watengedwa ndi Malawi nzathu amene ndikaira ndekuti ayenekeranso akamusinthire ku NRB aonetse kuti dzina lake tsopano ndikaira. Ndipo anthu amene atafuna kuti apange mapassport anawo ali ndi kuthekera nditu apite ku immigration akapangitsa passport imene ikaonetse tsopano kaira. Zikatero ndekuti process imeneyi timakhala zokuti tayipanga bwinobwino. Akamutenga mwana malamulo akunena zokuti a social welfare akuyenekera kumalandira periodic reports. Chifukwa udindo suthera pomwepa ayenekera azimva kuti kodi mwanayi zikutani, mwanayi zikuyenda motani, moyo wake kuti tikhoza kumakhala ndi chithunzithunzi chabwino kuti mwanayi akulandira chisamaliro ku sukulu akupita thanzi lake likuyenda bwanji. So nthawi zina amapita a social welfare ikakhala yaloko ino kukaona kuti mwanayi akukhala bwanji. Malamulo akunenanso kuti a social welfare amayenekera kupita kunja kumene munthu watenga mwana kuti akaone mwanayi akukhala bwanji pakhomopo. Chipangotivuta ndi nkhani ya ndalama kuti anthu akhoza kumapita kawiri chifukwa sakuyenekera kupatsidwa ndalama yopitira kunja ndi munthu amene akamufufuzayo. Ndiye kuti pamenepo pasokonekera. Chifukwa ngati iwo atakugulira tiketi kuti upite ukawaonere pakhomo sungalembe zoyipa za zimene iweyo waziona. Intercountry adoption imakhudzana ndi ma agencies osiyanasiyana amene anatsimikiziridwa kudzera ku Hague Convention ija kuti awa tawapatsa maphunziro okwanira ndipo ali ndi kuthekera komathandizira kafukufuku wa intercountry. Azathu ambiri kunjako akamabwera kudzachita intercountry adoption kuno ku Malawi amakhala zokuti apita ingakhale ku maphunziro. Chifukwa sampanda chonyo kulera mwana si chinthu chophweka kwambiri. It can be very stressful. Mwana amene ndi wang'ono kwambiri afuna kuti azithamanga, afuna kuti aziyenda, agwire ichi, apange icho, pena upapezeka zokuti waphuluza iwe wasiya naye mwana. Nde amafuna zokuti munthu amene akutenga mwana adziwe zonsezo zokoma zimene akumana nazo, zabwino zimene mwana amabweretsa monga pa moyo wa munthu, komanso zimene ziyembekezereka kwa iyeyo kuti achite ngati kholo.
ndinene motsimikiza apa kuti popereka mwana kwa munthu amene wapempha kutenga mwana timayang'ana zinthu zambiri. Chifukwa kukula kwa mwana sikutanthauza zokuti munthu ali ndalama zambiri. Kukula kwa mwana bwino kukuyambira pa chikondi chimene munthu akhoza kuonetsera kwa mwanayo. Ndi chifukwa chake choyambira timafuna wofuna kutenga mwana apereke consent yolemba bwino. Ndipo afotokoze chifukwa chimene iyeyo wafunira kutenga mwana. Akakhala wakunja atiuze kuti kodi inuyo ku dziko lapansi kuli mayiko ambirimbiri mwasankha bwanji Malawi inuyo. Dziko limene ndilali ng'ono limene sambiri samalidziwa zatheka bwanji kuti mudziwe kuti kuli dziko la Malawi. Nde aonetse chikondi choyamba. Ndipo chikondi chimenechi timachipanga besade ingakhala nthawi imene tikumvera chifukwa akabwera naye mwana uja umaona akumususuza, uona akumpatsa mkaka, uona akumpatsa zakudya, komanso mwana uja akamasewera ali naye limodzi abambo ndi amayi. Ena uwaona kuti ayi ndithu ambereka. Mmene timapangira kuno ku Malawi nyakula bwino ndi salu. Kuonetsa zakuti anthu ali ndi chinthu chakuti mwanayi amusamalire. So timayang'ana gawo la ndalama zawo amapeza bwanji ndipo expenditure yawo imakhala motani. Ali ndi udindo otani makamanga ngati ali ndi ana ena. Ndipo achotsatheka lanji loti mwanayu achite bwino makamaka ku moyo wake wathupi, ku moyo wake wa maphunziro ndi zina zonse. Timayang'ana kuti kodi anthu amenewo apereka ripoti yotani la thanzi lawo. Chifukwa sitikufuna kupereka mwana kwa munthu amene ali ndi matenda makamaka a ubongo. Amene sali of sound mind, sali sane, sitibampatsa mwana. Timafuna mwana munthu amene akhoza panga chiganizo pa yekha popanda kuthandizidwa ndi ena. Koma zikhoza kutheka kuti mwanayo tapatsa lero. Mwatoka chaka cha mawa chankuja yokhudzana ndi ubongo. Amene walibe kuthekera komusamala mwanayo. Timanena kuti nthawi imene akubwera kudzapanga adoption aziuziretu kuti mwatsoka zilalizo zozachitika kapena mwalira iwowo. Who is the next alternative home and parent for this child? Ndiye kuti ngati ine ndikutenga mwana wanu ine Asambanda Junior ndinene kuti ayi ine ndikatenga mwana amene achimwene anga alipo amene akhoza kukhala alternative parent. Apangeso swear affidavit anene kuti ndavomera achemwali anga atenge mwana. Koma iwowo zilati china chawachitikira amwalira kapena achita ngozi bongo wawo sugwira ntchito bwino ineyo ndikuthekera kowatega omutenga mwanayo ndikumamusamalira mpaka na moyo wake usamalike bwinobwino. Kapena mwina munthu une ndachita ngongole zambiri ndachi bankruptcy sindiliso fit kukhala entrusted ndi mwana ndekuti ajakhoza nazo kuti ndimutenge mwanayo ndimusamalire moyo wake usasokonekere. Ndipo izi zimakhala zofunikira makamaka anthu ana amene akuja kwa dziko lino chifukwa kumene kuja kukakasowa woti awatenge makolo awo atamwalira zimabweretsa vuto chifukwa ndekuti dziko likuyenekera lipite likatenge mwana uja limbwetse kuno ku Malawi. Zimene choyamba sizingakhala zopheka ndanena kale kuti a social affairs sikawirikawiri kupita ukacheka kuti mwana akukhala bwanji. Zakuti anthu akuyenekera kuti asamalidwe bwinobwino komanso tione mokhazikika bwino kuti izo zikuyenda motani makamaka pa chikonzekero chabwino cha zinthu za mtsogolo zimene zikhoza kumchitikira mwana amene wachitidwa adopt ndi makolo. Chabwino iyayi ndithokoze kwa basi kwa chofotokoza bwinobwino moti nalini mafunso ena ndikuona kuti iyayi mwayankhira limodzi mafunso amenewo koma ndi nthawi 12 minutes to 8 mkatikati mwa program ineyi ya bwalo liyime pano pa Wireless ya Times. Ine ndi Sambanda Junior ndi Justice Jean Kaira. Mwina tingotengako mafunso ochepa ndi nthawi komanso ndiwerenge ma text messages mukhoza kutiimbira phone 0manayina 8475904 kapena text message kuzera ku short code 1895 pa 18 pa tsamba la mchezo
ndithokoze inu amene mukutitsatira mulipo ambiri ndithu. Pali Frank Kudzala akuti mayi awa amakuphwetsekesera ntchito yofunsa mafunso samu ati ndi dolo kwambiri. Akukuthokozani mayi Justice Jiti Kaira pamenepo. Antoba Mtengula akuti I'm Thomas Mtengula from Lilongwe. Is it eligible for an adopted baby to change the surname and take of the person adopting? I think ndiye samunaliyankha funso limene limkatikati mofotokoza. Montfort Felix Matope akuti kuno kumachinga kwa Ngokwe kodipo otenga mwanayo kungokambirana ndi achibale akwa mwanayo basi nkumutenga. Chinga opye nchani kwa iwe otenga mwanawe poti mwagwirizana ndi akuchibale. Funso limene lafunsidwanso limenero. Ndipite ku 1895 akuti nanga amabungwe amatenga ana nkumazunza. Adoption iyi ndi ya mtundu wanji? Angolemba kuti Mzuzu. Tione apa kuti kodi ngati pali pangabwere tenifolo ina iliyonse apa. Tenifolo palibe kaye. Koma pali ndithu awa kuti ndine Eneles mwenda njira kumachinga. Akuti akuti ati kodi ngati mwanayo akumuzunza asosho iwe ngati kholo ungamutengeko bwanji? Akuti ngati akumuzunza mwanayo ngati iwe kholo ungamutengeko bwanji? Akufusa amene wasadalembe dzina lawo. Tione panabwera 10 apa katikati mwa program ineyi ya bwalo lime pano pa Wireless ya Times. Tione pa tsamba la mchezo ngati tingapezeponso funso lina. Koma tithokoze kwa inu amene mukutitsatira konse kumene muli, komanso ndemanga zanu tikuziona ndithu, ndipo sitikutitenga chinthu chapafupi. Tione awa. Hello. Hello. Muli bwanji? Ndili bwino. Ziko. Dzina ndi kumene mukuimbira? Bambo amwana mmodzi ku Mzuzu. Bwana bambo amwana mmodzi ku Mzuzu, ndakulandirani. Yeah. Ndiye muli ndi funso kapena ndemanga? Yanga ndemanga kenako funso. Aha. Ndibafuna ndiyamikire kwambiri amayiwo akuoneka kuti uskula natitaka. Komanso zimene anaphunzira za kuzilongosola ndithu momvevenze muja tikutenga. Aha. Komano funso langa ndirakuti mwina munthu atenga mwana oti ndi wamkazi. Aha. Ndena mwana uja mwina pena pake achibara mamuona ngati kuti mwina si wofunikira moti chani mwachiduye samamufuna. Then amupereka kwa munthu wina. Aha. Then mwanayo mwina wakwatira kwina kwake kuti ndikopezako bwino. Kodi achibara aja zikayamba kuwawawa angapangeso njira yanji kuti amtenge mwana uja naonse angapitenso kukoti kuti panopa tikuona kuti mwanayo mwina ndiwofunika mwakuti ndemu ndipase chilolezo. Aha. Chabwino. Mwana uja poyamba samaoneka moti angawathandize koma kenako achitako bwino. Kuzera kuukwati mwina akwatira kwa Sampanda Junior oti aliko pabwino. Achibale aja kumufunanso mwana uja kuti likhale thandizo lawo atakupita kukoti kapena atotani. Aha. Ziko mopiki. Ndathokoza kwa basi kwa chafunso lanu. Ziko. Akuti ndine Jafari Kaposa zomwe akunena mayiwa ngati akuti amazisatadi ndi nyatwa. Justice ndemanga zikubwera akuti mayi awa amandiwaza amayankha zomwe ndimafuna ine Thoko Malaya kuno kubalaka kuchokera pa 1895. ndionenso apa ngati ndingatenge funso. Hello. Mwazuka bwanji? Ndadzuka kaiwo. Ine ndadzuka bwino ndithu. Zikomo kwa basi ndakulandirani pa program ya bwalo lime pano pa Wireless ya Times. Muli ndi funso kapena ndemanga? Ine ndi funso. Mafanda afuse Justice yo. Pamakhala njira ziwiri.
kupezeka kuti kudera kwanu komwe mukukhalako wapangidwa ngozi. Mwina bambo ndi mwana amwalira pa ngozi nthawi imodzi. Ndiye munthu wakachonka mmene zakhaliramu ineyo mwanayo ndimtenga ndimsamala. Ndi process mwene ajati kuti zimatenga process yaitali kuti akakupa chilolezo komano izachika mu emergency. Ndiye munthu wazipereka pomwe kuti zateromu ana wandisamala. Pamakhala njira yanje kuti anawo apese thandizo kwa munthu omwe wapera chisonyewo. Komano chachiwiri ndawamva justice anena kuti uli babanja iwe ndi mkazi wako kuti mwagwirizana kuti mwanaye mumusamala. Ndiye nkutheka mwangotenga mwana uja pangotha mwezi kaitatu kaiwiri nkupeza kuti mmodzi mwa awiri wamwalira. Ndiye wosalayo wana kuti ayi ineyo singakwanise andika kumusamala mwanayo. Pamakhala njira yanji. Ndithu. Ndithokoze chifukwa cha mafunso anu. Ya. Zikomo kwa basi. Zikomo. 5 minutes to 8 ndikadakonda nditenge matenefolo ena koma ndilole justice kuti mutiyankhire mafunso ena komanso kumapeto kwake muumbire mkota koma musanatero pali ndemanga zimene zikulunjika kwa inu kuti you deserve the best justice well explained amene wanda 20 mwalola pa tsamba la mchezo Boni Mtonda wa Maule akuti mayiwo nde akufotokoza bwino ndithu ulemu wawo kuno kuliwonde. Darlington John Banda zomwe akunena mayiwa zikumveka ndithu. Ndilole Justice Jane Kaira kuti mutengeko mafunso amene abwerawo kumapeto kwake mutumbire mkota wa nkhani yonse. Zikomo ndiyambire mafunso amene abwera pa 10-4. Tikampatsa mwana. Sangabwerereso kuti mauja tukudzabweza. Ndanena gawo 6 la Adoption of Children Act. Anazo kuti pamene bwalo langomenya kankhwanga kakagaja kuti pa mwanayi takupatsani. Inuyo mukuchoka kuleba wodi. Mukuchoka ku delivery room mwabereka. Mokuti anthu ena amatenga paternity leave komanso maternity leave tikapatsa adoption. Mwana amene ndi wanu. Ndiphatikizirepo kuti chifukwa chokuti mwana amene ndi wanu achibale kaya mamufuna mwanayi kaya samamufuna kaya anali wonkonda kapena samamukonda sangabwere. Mmene anafunsira kunzuzu nkunenazo kuti ayi koma taonazo kuti mwanayi wapindula nde ife tufuna ameneyu akhale wathuso ayi. Mwana tikapereka kholo silingabwerereso kudzamutenga. Chifukwa mwana ameneyi siwawonso mwana ameneyi ndiwa amene amchita adopt. Mwakuti mwana amene tikamamutchula timati mwana wa Kaira titimuchaso mwana wa Banda ayi. Ndipo sitifuna kuti mwana ameneyi aziuzidwa kuti iweyo makolo ako anali Banda koma ife tinakuchita adopt. Chifukwa zimenezo zimasokoneza mtendere wa mwanayu. Amafuna adziwe kuti nchifukwa chani ne makolo anga adandikana zimamusowetsa mtendere pamapeto pake siziyenda bwino. Tikachita adoption sitiulula kuti mwanayi dzina yake ndiwa kuti timayuza ma acronym. Ekuti mwanayi ngati ndi Jini Kaira timayuza JK basi. Ma order athu a adoption sitilemba dzina lonse la mwana. Ndicho linga chokuti chifukwa chokuti adoption ipena imakhala public document. Mwanayo asadzadziwe kuti ineyo kholo langa londibereka lidali wakuti awawanda amene adandichita adopt nkundikuza. Chifukwa pena mpamba kuchita kamwano chifukwa chakuti wadziwa kuti awa wasadandibereke. Komanso ngati makolo wanda amene sadabereka mwana aliyese nyumba mwanango chita adopt. Chimabweretsa chitonzo chifukwa anthu ena amanenazo kuti aliberu awo tu mwanawo. Ngongoto kate amakangotolana zimene sitifuna ife kuti zizichitika. Mwana amene adopted ndi mwana obadwira momwemo onse atichera kuti awawo ndi ana. Motero kuti anthu amene ali ndi hybrid ali ndi adopted ndi biological timauzira mukabanga introduction ya ana anu. Muzikanena kuti nyumba muno tili ndi ana 4 woyamba wachiwiri wachitatu wachinayi
pasanakaveke mawu kuti koma amene tinakamutenga kubwalo uja ndi uyu ayi chifukwa gawo 23 ya constitution yathu nsanamira ya malamulo kuno ku Malawi imanena zokuti mwana ndi mwana posatengera kuti adapezeka m'banja motani kulunjika pa nkhani ya adoption. De amene mwaganiza zokuti mupereke mwana ku adoption ndipo zatsimikizirikadi kuti miyo ndinu ochepekedwa mwanayo tikampereka uku mulibe kuthekera kozo kuti sinthani maganizo abwalo mwanayo abwerere kuno. Chachiwiri zinthuzi zikutenga nthawi chifukwa mujandiranenera sitifuna kupanga zinthu mwaphuma poopa kuti tipanga chiganizo chimene sitingatenso kubwerera mbuyo. Ndi chifukwa yake zimatenga nthawi zokuti takambirana bachibale ndantenga mwanayu zimaphweka mwanayo akakhala wamoyo mwanayo akakhala wathanzi mwanayo akakhala kuti palibe chokoma chilichonse chimene chaoneka. Mukakhala zokuti mwanayo tsopano wamba kudandaula ayina kundizuza ayine kwakumakuti achibale aja amadzatibenuka amati mwana panatibera ife sitinavomere kuti atenge mwana. Pokutetezani inuyo ma adoptive parents nchifukwa chake timati mubwere mudzatenge chikalata. Chifukwa adoption ndi legal process komanso social work process. Pokutetezani kuti mawu asadzakutamizireni kuti mwaba mwana chifukwa akadzanena kuti mwaba mwana nkhani ija yasintha tikaso kuti mumafuna muthandize nkhani imene tsopano ipita kwakuti inuyo mwachita mlandu wa upandu, you have committed a criminal offense against the state. And tsopano ikhala kuti republic versus Maikaida. Chifukwa Maikaida aba mwana atenga mwana mopanda chilolezo mopanda kalata yochoka ku court. Zingavute maka olakakaza kuti anthu achita ngozi mangorolapo mwanayo onetsetsani kuti ku social welfare goka mwakafika atemba pepala imene yoyambirira expression of interest ndipo social welfare malamulo amalola kuti akhoza temporary kukupatsani mwana uja akupanga mapepala okuti tsopano mupite ku bwalo la milandu la magistrate kuti akupatseni fosterage kapena guardianship. Izi zongotengana zimadzavuta mwana uja akakhala ndi vuto lina kapena kwachitika china chimene chabweretsa chiopsezo pa mwanayo. Ndimalize ndikuti anthu amene akumatengana kumapititsa ku institution pa Chingerezi ku malamulo timati child care institution ambiri timati mwana adapita ku orphanage kumene kuja tili ndi child case review board imene idapatsidwa mphamvu yomakaona kuti ana amene atengedwa awa akugona potani akudya zotani akugwira ntchito zotani akuleredwa motani. Akaona zakuti ana aja sakusamalidwa bwino amakawachotsako nkuwapititsa kwina. Chifukwa zikhoza kuthera kuti poyamba institution yo imachita bwino koma mwina chifukwa cha kuvuta kwa ndalama ndi zina mwana uja sakusamalidwa bwino. Ndikuona nthawi apa Sam Banda Junior yapita koma mwachidule ndineneza kuti adoption ifeyo Amalawi tiyambe ndifeyo tisamatsinzike kwambiri ku intercountry chifukwa ana ena amene tikuwapereka kupita kunja akamatasa kupeza mwayi woleredwa ndi Amalawi anzawo nkumakula pakati pa Amalawi anzawo nkumadziwa kulankhula Chichewa kandi Chilome kandi Chitumbuka kandi Chinkhonde kandi Chisena bwino ndikukula chifukwa chakuti mwaonetsa chidwi inuyo ngati Amalawi kukhala mdindo wosamalira ana amene atayika komanso alibe chisamaliro. Sizikutengera kuti inuyo mulibe mwana obadwitsa nokha mnyumba. Iye ngakhale muli nawo ena bwerani mudzatenge ana amene akusowa chisamaliro ndipo muwasamalire adzakhale nzika zodalirika kuno ku Malawi tsogolomo. Zikomo kwambiri. Ndithokoze kwa basi Justice Jane Kaira ndikufuneni tsiku lopambana. Nanunso zikomo kwambiri. Zikomo kwa basi katero ndi utafika kumapeto a program yathu ya bwalo liyime tsiku la lero. Ndithokoze onse Justice Jane Kaira komanso nonse amene tinali limodzi mprogram ineyi ino amene mumatisatira pa tsamba la mchezo la Tan 360. Ndithokoze mzanga Christopher Nkosi kamba kuongolera zonse. Ine dzina langa ndi Sam Banda Junior. Mwakoma nonse ndapita. Bye bye. This transmission is coming your way from Times Radio. This is Times Radio. Times Radio. Times Radio. Times Radio.